Воскресіння Христове або Великдень найдавніше християнське свято, яке, хоч і не святкує, але точно знає кожен. Саме в цьому святі полягає основний зміст православної віри, адже сам Господь явився людиною, помер за все людство та, воскреснувши, позбавив світ від влади смерті та гріха. Але цікаво, що про це свято думає малеча, яким вони його бачать. Пасха – це такий праздник. Пекут вот такие булочки с украшениями такими. Это такой праздник, конечно. На него мы с, мам с мамой Пасху, причем Пасха. Mm. Этот праздник. Пасха – это когда, это когда счастье. Это Ну, вообще Пасху нужно кушать. Пасху нужно кушать, ее постоянно не нужно кушать. Когда уже не будет э -э -э, к Боженьке ехать, не будешь, тогда Пасху не надо есть, не нужно Пасху покупать. Потому что это уже не поедешь к Боженьке. Если поедешь, то тогда нужно после Боженьки есть Пасху. Я отъезжала от Боженьки, сразу ел Пасху в машине. Или, или, на даче ел, или дома ел. Пасха для того, чтобы есть ее, для того, чтобы ее украшать. Ее готовят на Пасху. Хто такий великодній кролик та навіщо фарбувати яйця, дивіться вже в наступних выпусках рубрики «Вустами дитини».